Sa krĭng lăn jing mnơ̆ng hŏng anôk lăn êngăp êa hlue yan. Đồng Tháp mâo klei siam mdê iêu bai ngŭm tue ênguê hriê čhưn dlăng. Amâo djŏ knŏng dlăng anôk lăn êa dliê kmrơ̆ng hlăm êa krông điêt. Tue lŏ mâo ƀơ̆ng dŭm mta mnơ̆ng ƀơ̆ng jăk mơ̆ng mnuih ƀuôn sang hlăm krĭng. Piăm jing djam abâo yua dlông pra drêñ jăk, mnuih ƀuôn sang khăng ruah dŭm drei abâo prŏng. Êdei anăn abâo mâo yua dlông pra mơ̆ng 3 truh 6 mlan. Tơl êmông prăi snăn kơh dưi mă mkra mjing. Djam abâo ăm tiu mtah, krơ̆ng klei drêñ mơ̆ng abâo. Kma mbĭt hŏng mnơ̆ng ƀơ̆ng mngưi mơ̆ng tiu mtah. Dŭm mta mnơ̆ng ƀơ̆ng jăk ƀâo mngưi đru mguôp bi msiam kơ anôk êđăp ênang mơ̆ng krĭng lăn anei.